pemberitahuan agar Anda selalu mendapatkan video terbaru dari channel ini. Sebelumnya silakan tekan tulisan subscribe yang berwarna merah, tanda like, dan ikon lonceng di bawah ini. Terima kasih. Nabi Allah, Nabi Allahu Rabbi, batuan kita Nabi Muhammad, pangulu kita, wahai sahabat tolan saudara, assalamualaikum kesidang bersama. Ada pun tangan setiap kita naralip tak jadi namanya basuh. Ada pun jari banyaknya limo apa hukumnya wajib di kita. Pertama sadar sembayangan, kedua ketiga bazaka, dekampe puasa, kalimo dari haji tenan kuasa. Itu sababnya jari dalimo ya ihiwani jo kalau hikmahnya ke dalam nagari. Namulo pertama siampu jari samisaran tu di dalam nagari untuk patanya pagi nan kedua tunjuk namanya jari samisaran cara dia pandai di dalam nagari untuk apa nunjuk itu dan ini ketiga panamo si dari mati. Daripada kawan kata tinggi samisal kuat nagaga berani. Samisal tentara dengan bapak polisi kampe panamo si dari mani. Samisal kayu di dalam nagari untuk apa lakekan intan jopodi kasalang tenggang di anak nagari nan kalimo kalingkian kita sekali umpama raya di dalam nagari nan balimo itu kuenda sepakat apo-apo karajo tak mungkin selamat. Apo-apo dijinji angka samunya bare ke dalam nagari lah nyato begitu nan balimo itu kuenda setuju apo-apo karajo tak mungkin maju. Seorang melo dan lain mengganju kok basali siapa paham alumayo pangulu urang nambahnya de cakau ragu anta kasini anta kasitu na janganlah begitu. De ayah la jo ibune
ya mulai marilah dicari nan di mana hilangnya ladana ala saju kiro dena dini la pengajian la di mukulan basamu la di akhir la pengajian kami kaman jawab tanyo kini para la karoto buala dena kajilan di baju le tubuh le salapan le bakatu la guru kita dena nampe la di dalam la le ampe la di luarnya la di tentang itu bana kaki kini laka di baju lai awai sudaro do iyo arif budiman elo taguli yamal dan iman elo tullah hai kudarat Tuhan kudarat Allah di Tuhan Rahman dijadikan tubuh banyak salapan ampe di luar ampe di dalam dan ampe di luar hai sudahlah boyan kuli jo daging dosa jalan layur ejo tulang da iya pun demikian sungguh di luar iyo we tampil dia apalah bila inyo hai akan berjalan menantikan suruh hai gara di dalam dan sampai di dalam andalah ingati hakilah jo jantung lah dua sajoli rabula buah pungguang demikian lagi keampenyo itu ya samo sapai desa mula menurui hai kepada hati mau paham Tuhan lai adalah ingati lai janganlah kita dah iya duduk termanuang duduk bersama lai berkampung-kampung dimisalkan pulau hatilah jo jantung sami selesangkai barisi buruang mari pada Tuhan nah jangan tergantung manalah segala balil berakal lai hati jo jantung dah iya sungguh samisal buruang iyo nang di dalam sangkal dikatawi jual tubuh nan kasa salah panggano bilangan sudah ampe di dalam ampe di luar ampe di dalam hai ampe di luar wahai sahabat iyo ditolan saudara tubuh salapan hai sukar dibaca kami anda pahamkan
lada iyo nanampe apabila lada iyo nyorajo delai akan lada iyo barangke delai samo lada iyo nyopai denan lai lambe lada iyo jo cape delai samo la iyo bajalan delai jauh la iyo jo dake delai hati lai samisal delai rajo la iyo diangke lesalai lai dari hati saumpama la iyo raayat apo la iyo karajo delai yo hati lari akamandate kiri lada iyo nyobana delai wahai lada iyo sahabat nanjo kalau lada iyo ko indah delai kita lada iyo pikiri delai tubuh la iyo salapan lako indah da iyo terbagi la di mana da iyo nyobana delai hati da iyo nurani la di mana la iyo diamno delai hati lai sanobari rahasia la da iyo nan batin lako indah iyo takatawi lainan kasada iyo nan halus lako indah da iyo masisi denan wahai la iyo saudaro iyo andai lada iyo dan tolan la ujo amda ujo mohas delai anda da iyo besokan saumpama la iyo nyobanang iyo lai dengan lada iyo kulinda dago kalau la iyo ko kusui danana diselesaikan demikian denyo lagi lai anasir layana adam odikana la iyo nyojo lai anasir layana adam delai ampe la iyo asalnyo delai cukuy la iyo bilangan denan api la iyo jo air delai do la iyo sajalan delai angin la iyo jo tanah delai yo pun delai demikian ona pila iyo nyong itu denan darah dalam padok itu nanjo kalau iyo angin itu delai hure dalam padok itu dejo kalau lai angin itu delai hure dalam padok itu nanjo kalau iyo air itu delai yo tulang dalam padok itu jo kalau dela tanah itu delai daging yang lai padok itu lesawatul la iyo nyolagi delai de hati da iyo ko susah delai boda iyo hatiku danan bukan lada iyo laula la anasir la siana adam begitu lada iyo la sudah delai api la iyo jo air delai angin la iyo jo tanah apabila la iyo la sampai alemu delai jalula la di pasang da ma'arifat
dalam hati lada iyalah kamu. Oh di dalam lada iya kulima. Oh di dalam da iya kulima. La ilaha illallah. Oh sawatu la iya nyolagi. Iya dengar la iya imana. Oh syariat lai ko indah iyo ado batarika. Letorikan la ko indah dan nana dola bahagikan. Hakikat lai ko indah iyo ado ma'arifah. Walau walau pamola dan nyopadi. Lai tidak nan bahure. Deko batang la dan nyomati. Lai buat tidak dapat. Nan jadi Lalapa lana di kampung. lai akhirat lai jadilah musikin salam mohonan dilah ada sawatu lenyo lagi lah dengar Lade tuan lay syariat nyo jalan. lai syariat lenyo jalan Lay torikat la dan nyo jalan. ada hakikat lenyo itu Deka sudah ada nyo jalan. ma'arifah La dan nyo itu samparono nan disimpan sawatu lenyo lagi lai hati lai kusan sai lahibu lai hatiku lai bukan la sebagai delai Allah ku tara Denan la la da kotara. Andela hidup akan dipakai Denan mati la ka ditompa. Denan Allah kok salah La da batu saya kada la da ko panu. La da babila la ko sampai Lai tumbuhan Allah sasa ayamato Lai badarai lai datang Dela rupo babagai. Lay nyo bagai lay mangato kana rupo. Lai mangato lai kana rupo Denan takwi la mala aku. Nan di dalam pengajian Dalali la da alamu. Nan di jalan lai nyo mau Nan di situ lai nyo tentu tara-tarang Lai nyo bana lai surah Lai nyo itu nyato-nyato Lai nyo bana lai paham Lai nyo itu dan lai surah Nyo itu Denan surah la nyo itu. Nan nyo kalau tidak tara Denan hidup la ka dipakai. Lai mati kan ditompa Denan minda takkan la da lay akal. Allah hilang alamat karena aku hai badan Lay baku bang lay cukup. Lay sakian pitua. Nandi kambang lay sakian dahulu. nan sakian lada ulu Dari kami iolanan badu. yaitu nan dari dalam kisah orang yo bari deban namo Inilah tibo kue jojangku akanan ngiyo menjawab tanyo. tanyo yo sinar lade barapila ita kana yo kana juo Oh denan baduri di dalam dagyang kini taraso nerasojo. batulang di dalam derangkungan Menjadi suatu lade umpamu. para karola sumbayang juo Tadi dosa na aina pareso. adapun sumbayang denyo itu apo wiolai pado Allah apo pado la Muhammad apo yo pulonan pado kita Itu nan minta disuruh jawab kabakende kamilanan badu. awal Muhammad apo di kita akhir Muhammad apo di kita zahir Muhammad apo di kita batin Muhammad apo pado kita Nak kami nani yola de encar karena satu lah dengan persatunya. pasanang di dalam denyo hati Pasaja di dalam kiro-kiro. adapun yo sumbayang itu Memang dati yang ada agama. yaitu cahaya pada Allah cara minio pada Muhammad sambah yo tibola di kita Begitu aratilana sembahyang denan dewa hailana saudara. ko awal yo denala si Muhammad nyawa denalai pada kita ko akhir iyo nan si Muhammad hati iyo nan pada kita zahir iyo nan si Muhammad rupa wiyo tibo di kita batin iyo nan de Muhammad wujud de kita sama tomato Begitu nani yola jawab tanya dari dekanilanan badu. Zat Allah sifat Allah
Allah, asma Allah, afaal Allah yo de tambahnya. Begitu nani yola pengajian dari guru tua kami terima. Ko zat yo de nalai pada Allah, rahasia yo de nalai pada kita. Makanan lanyo rahasia Allahu yo de sana mato. Begitu nentu kue dajo tambah paragian yo de perai sajo. Sifat yo de nalai pada Allah, nyawa yo de nalai pada kita. Makanan lanyo nyawa Allah iyo sama tomato. Itu makanan ladanya nyawa di batang tubuh de kita nangko. Iyo asma lai pada Allah, hati yo de nalai pada kita. Makanan lanyo hati la ilaha illallah de sama to. Itu makanan danyo hati dan di batang de tubuh nangko. Mangko terbukalah pintu hati dengan zikir sama tomato, yaitu la ilaha illallah sama to. Begitu nani yo penjawaban tanyo dari langki saulanan bado. Mangko terbukalah pintu nyawa dengan zikir sama tomato. Allah itu yo de bunyinya. Oh denala batu kuela batamba paragian nyo perai dekan sajo. Mangko terbuka iyo pintu rahasia dengan zikir sama tomato. Allahu yo denan kulimanyo. Lah jadi nani yo de jawab tanyo dari de kamilanan badu. Sabarinan tidak merasa ilasan tia indah le merasa lupa. Sakit tedu sana la de nyo tanyo la lawe de banala tarambanyo. Iko bana iyo la de sambuangan hakikat sembahyang yo nan kado. Oh denan de dari de langki sojo sinar bara pilio nan bakonco. Le supaya si pinonton na jangan baraguju. Oh denan jangan balupo masyarakat lana basamo. Idalai kaset nyo beredar walau di kedai walau di toko. Memang yo produsernya leprin namonyo. Itu menjadi produsernya yo kalau nan dikira. Lah jadi rasanya di kamila badu oleh ibarat baladang lalawe latarambanyo. Ibarat apa jalan lalai laba kilo nemak lapanela datang litai yo adalah tibo. Kota di tona lalai bagara pulo nemala tentunya kami kana balagara pulo. Lesa kali di sinan sakali la di siko. Hujan jo pani babalasan biasa. Gara-garanya kami agak luar biasa. Lagara pusako de kami la tarimo. Iko bunyinya lalai ladang akan pulau. Nemak dia kiri turito nak kami la panyato. Kaci pompa menan mandi kuci kapa menan kato. Lada pipa tajo pati tia lada kana donan mangato. Datuetan sajo di pariangan andomo di saruaso. Nabasuo kita jo zat Tuhan sucikan hati jo anggoto. Rasulullah.